Siapa le Zang Nei Kha Siangtho peuhpih na khut pen na lo buak khawm siasia ni. Ahi zongin sanga biak i Pasian i pat pat Topa tawh minthanna masa ta hen. Amen. Tuzan a Topa zahtak, Topa lunggulh a, Topa bia deuh biakinn sung zuan a hong pai mi khempeuh Topa na ni pai mi nang ciat tungah na lunggulhna pan Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam mahmah hi. Late lian 3 le 5-na ah, lumin ka hih man Topa in keimah ka thawh kik hi ci. Ka lum a khua vak a, a khua ka thawh kik ci lo hi. Lumin ka hih man Topa in kep man ka thawh kik hi ci. Halleluiah. Late 91-na, neu 14, 15-na sungah khuamial suak a khial kulnatna panin Topa in hong kem ci hi. I theih loh hangin i kim a pa mah hong sisin hong khuamial suak a va khial kulnatna om a, tua kulnatna khempeuh pan Jesu gumpa le honpa le hong liang danin cidamtak khuavak pan i tangnuai Topa min i phat theih manin hih bang hun pha hong pia sun a zan a tu bang cingte i Topa Jesu tawh minthanna hong tawh ta hen. Tua Jesu khut pen a pahtawi ding vai. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam ei, tu in sang. Hih la hun pha kha man lungdam mahmah. Hih pulpit ah ka ding theihna nangawn Jesu hang hi. Lungdam mahmah hih lai dah nih vei. Tu ma zong khat vei khaina siapa nong siapipa nong pian ah lungdam mahmah. Tua na tu zingsang utna peuh a kiding mawk hi lo va. Utna peuh hun kizang mawk hi lo va. Topa phalna le pawlpi le siate vaihawmna tawh na lampi a om hi a i manna hih pulpit tung mahmah panin lah lungdamna thu ka tangko theihna a masa in Pasian thu minthanna om ta hen. A vai lo angel siate le upate tung thupha piaksak ta hen. Tu tung thubulphuh a lian mahmah hotkhiatna thu ahih manin ah tua ken kawmin ah tu in sang ah Johan a lian 3 a neu 16, Rom a lian 5 a neu 8, hih thu lungngai kawmin ah tha la leng uh ci uh. I zaksa le theihsa ahih manin ah naupang khat khat hong lotna hi in ah Johan a lian 3 a neu 16-na ah Pasian in a tapa khat bek a piak dongin leitung mite a it hi. Tua a tapa a um mi khempeuhte in kisia loin nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Rom a lian 5 a neu 8-na ah eite mawh nei hi laitakin eite tang Jesu Khazih singlamteh tawh a sihna, hong sihna pen Pasian hong it mahmahna hong lahkhiatna hi. I sin kan mah ka mah Topa in thupha piaksak ta hen. Tu sang ah itna nam nih hong gen, itna pen nam tampi lak panin ah itna nam nih hong gen khawm nuam ing. Khatna ah ithuai ahih manin ah itna om ahi ve. Ithuai ahih manin ah itna om in ah tuate pen mihingte neih itna hi in ah ithuai ahih manin itnate pen a ithuai lote kihi lo pah lel hi. Ithuai ahih man ai hong pia maw, hong pia maw, hong it maw bang maw, haksatna hong maw bang ahi zongin ah ithuai ahih manin ah ahih kei leh a mel hoih manin ah it maw, ahih kei leh bang hang a khat bang khat teitei itna, ithuai ahih manin itna om a, tuate pen kip loin khong lo hi. Hih ithuai ahih manin itna khong ngaihsun leng maw, a tawpna angsung khualna tawh kikhup pah pai ve. Mi khat a it mahmah na cih hangin maw, a lungsim khat ah vom khat nei dai ve. Na neihsa deihgawh man maw, ahih kei leh nang mong deihgawh man maw, ahih kei leh bang hiam khat tawh hong it dai, tua pen itna mah hi napi in. A hang khat, ithuai ahih man itna, tua pen a tawpna na ama angsung tun nading tawh itna tawh kikhup den ahi ve. Tuni khawng nungak tangval numei pasal mite na ithuai hi ci om ahi ve mate. Tun ithuai hi cihte pen a hoihna, a melhoihna, a hak a letna le a min a za zong tung kinga thei a. Tuate pen nang zong mi nong it kei le zong lamdang tuan lo ahi ve. Nang pen ithuai lo a om hi lel ding ahi ve mate. Mi nong it kei le zong khasia lo ding. Bang hang le ithuai lo a om kha ahih man ahi ve mate. itna, it thuah ei mana itna pawlkhat om a, tuate pen kip loin kho lo hi. Tua pen mihingte neih itna hi na. A nihna ah it ding ahih mana itna. It ding a hang om a itna ahi ve leh. Hihte pawl pen Pasian na itna le a diak hihte koi ah kizang hiam cih leh it ding hang om a itna. Wai, kong neihna Italian wai. It ding ahihna hanga itna. Hihte pawl pen kua hiam cih leh sisan tawh kizom, innkuan ki-itna, pawlpi ki-itna, nupa ki-itnate hi phadeuh a. Korintu masa lian 10-na sungah eite pen Jesu sisan tawh kizomte hi ci hi. Tu laitak a hih lai-ah it ding, it huai mana ki-itna hi lo na, it ding hang a ki-itna hi. Halleluiah. Tua pen Pasian na itna pawl hi a. It huai ta kei leh, siam ta kei leh, pil ta kei leh, hai ta leh, a hang khat om a ki-itna hi. Tu hi Pasian itna cih pen a hang om lo tawh kibang ahi ve. A taktak cih leh tu tunga hi la, a lian mahmah gupna i cih tak ciangin, hih a lian mahmah gupna pen itna pan a kipan ahi. Itna pan a kipan gupna hong piang ahih manin ah, tu tunga a lian mahmah gupna a don lote pen patauhuai sa mahmah hi. Ka gen siam le siam lo thu khat hi bek ding a, Lai Siangtho ahih manin ah, hih itna i cih tak, a lian mahmah cih tak ciang itna pan hong kipan a, itna lopi in hotkhiatna piang thei lo hi. Itna lopi in gupkhiatna piang thei lo hi. Hoih ta le hoih ta kei le, hoih mah hoih lo kisai lo a, bang hang a lian mahmah gupna hong piang hiam cih leh, Pasian in na hoih le na kilawm pan a it ci lo hi. It ding na hih man a it ahi ve leh. Halleluiah. It ding hang om a hong it ahi ve. Tua ahih manin ah, ei pen a kilawm i tak ciang it ci na. Khai pasal pawl, numei melsia khawng na it uh hia leh? Amah zah pasal pawl, siate, a nai peuhpeuh ci mai ni mate. Den ciang i khiat le zong, tu man ko dal ciang kidam hong pi na. Pasalte numei melsia mahmah pen it huai na sa uh hia leh? It huai sa lo, man ahi ve. It huai na thu man ahi ve. Lungsim kaw zong seng lo. Hihte pawl it huai mahmah hi ve mate. Tangval pawl it huai na sa uh hia? It huai sa uh hia? Nungak pawl hi mate it huai na sa uh hia? Hihte khawng. Ai a, ong hai en la. Kong cin khawng ah nim bul om tawi hen la. Ia khawng kai khawm hen la. Ipi khat hong pai leh it huai i sa lai dia. Tua pen mihingte na itna, it huai na itna hi bek a. Tuni in Pasian itna pen ka mat cin cawh lo. It ding na hih man a hong it ahi ve leh. Halleluiah. I tate maw, mi tate sa a hoih man a ki-it hi lo pi. Mi tate va phol lo bang hen la. Ei tate zong kuh lo bang bang khel. Mi tate sang i zongna pen it ding hang om a i ki-it ahi ve. Bang hang hiam pen i sisan pan a piang a ki-it ahi ve. Topa minthanna ngah tawntung ta hen. Tua in ah hih itna pen Pasian i itna hi na, hih itna tawh pawlpi ki-it dingte hi ve leh. Halleluiah. Hih itna tawh pawlpi ki-it dingte pawl lai ve. It huai mah itnate mi mak tungah sa tai ve mate. It huai tak cei ki. Tua ai pa bang hang ci leh hoih sa pian hi lai. Hi lai mate. Hoih sa pian hi, it huai tak cei. A taktak ci leh itna pen a mun pang a nga dai ding. Ngaihna zong itna hi lo bai ve. Ngaihna pen itna kipatna ding bek a, ngaihna pen itna hi lo. Ngaihna khawng pen duh pak man, han lo pak man hi lel. Tuni in ka ngen uh bang hiam cih leh Topa itna ngen nuam mah hi. Pasian itna sutsut nuam hi. Jesu itna sutsut nuam hi. Halleluiah. A lian mahmah gupna cih tak ciangin Pasian hong it mahmahna a kigenna hi a, tutu na don kei hi leh pen bangtak i bangsa ka hiam cih leh, ni thu laitakin tun ka khanah duhduh om cihsia hi ve. Tangvalte siate kiang pi cici ka dawn kha dawn man lo ka hi ve. Ka khedap tawh bulh man lo ka hi ve. I ci ding kha lo. Bulh pawte sam ka hi ve. Duhduh lo lo mawh a tuamtuam. April na tangka uk dandan deng puak ahi ve. Tua pen itna tawh kipuak ahi ve. Ahi zong tua nu puakte uh, April te khawng, na tangte khawng, nin bung na koih mang le. Ne se lo ding, nin bung na koih ding. Tua na tangte 2000 kha nong man khol lo ding. Ahi a tua na tang pen ne lo nin bung koih leng, a na tang man sangin hong piate itna simmawh bawlna ahi ve. Itna simmawhna bawl a lian mahmah gupna na don kei leh a taktak Pasian itna a simmawhna hi. Ken dan piangtak sa kai na a don lote. Dan piangtak sa hi. An hong kilui ni mu na sa kilui tina. Ne lo lel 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 na. Ma ne lo sia ka hong ci de. Ne lo bek ka khianga bo suk lele. Na lungsim lam na pah lian ding. Bo bek lo ding ui bek lai le. Tua sang a lauhuai zaw, a lian mahmah Pasian itna, Jesu sisan thu le Jesu gupkhiatna thu a don lote pen Pasian itna simmawhte, Pasian itna neu ngaihsutte, dan piaktak mai le tuate. Tui lai a, hih tui thawl, tui thawl bek zong hong paisak leng, siapan a lungsim khat om dei ve. Sia khat tui bek pai maw. Tua bek nangawn lungsim lamdang dei ve. Tu tu ngai tangko, Pasian itna lai hi. Mi bang a thu ngaihsun kai kei a, mi a pilna nei kai kei a, ka kam in cin lo kai a. Topa in a ka kam in cin zo. Pasian in maw, ama itna hong theisak nuam mahmah hi. Pasian in ama itna hong theisak, mi bang theisak nuam mahmah hi. Topa in thangah ta hen. Pasian a tapa khat bek a piak dong in a cih tak ciangin, dong cih tak ciang piak dang ding om nawn lo, a tawpna. Na Laibu sung ah, Jubilee sungah sia dal lo in at khat. Pasian in mihingte full takin hong it ci ci. Full takin hong it a, piak beh ding nei nawn lo a. En bel it beh beh ding hi ci sia hi. Halleluiah. Tha mahmah kai beh tua. Hong piak dang ding om nawn lo. Ei mina, i theihsa le zaksa hi. Tua pen Pasian itna, Pasian in a it ding i hih man a i hih. A hang zong tuan lo. Kilawm hong sak man a hong it zong hi lo. It huai man it zong hi lo. Ama khut suak nih man hong it hi. A tapa Jesu tawh hong kitan a man hong it hi. Halleluiah. Hih thu sangah Pasian thu lian dang nei lo ka hi. Ka lungsimah hih lai na tangahte, dangdang na tangah kepte Topa a lungdam mahmah ding ngaihsunsun ka hi. Tuni ka thawh tak ciang naupang khawng kimawl sihsiah en, a ka pe pawlpite thupha ngahna kuatna nam khat pen hi hang hi ci ngaihsun ka hi. Nuam mahmah ding ve, nuam mahmah ding ve Pasian. Nu nei lo, pa nei lote it a huai a Topa min tawh na koih duh deih na piak pen Pasian bangzah tang nuam ding. Tua tungtawn Topa in thupha hong pia cih pen ken teci pang nuam hi. Topa in thangah ta hen. Ei na nasakna khawng tangahte kong teel lawmlawm cih ka ngaihsut tak ciang ka dip kua hi. Tua na tuni in ute naute kuamah ciat Rom a lian 5 a neu 6na sung eite in mawh nei laitakin eite tangah Jesu Khazih a sihna pen Pasian hong it mahmah na lahkhiatna hi. Pasian itna na theih nop taktak la maw? Mawhna maisakna i thei thei hi. Pasian hong it taktakna pen i mawhna maisakna pan i thei thei hi. Halleluiah. Itna lo tawh mawhna kimaisak zo lo. Hehpihna lo tawh mawhna kimaisak zo lo. Pasian hehpihna le itna hangin na mawhna bangzah tak hong tam tam ta leh hong maisak cih pen Pasian hong itna taktak na theih loh leh singlamteh tawh a tapa sisan mawhna hong maisakna pen Pasian itna hong lakkhiatna hi. Halleluiah. Itna bang a kite hiam cih leh i haksat laitak a hong thuakpihte leitungah kei ka tapa thongkiat laitakin hih lai-ah tua ka paina lian zingsin thungetna pai den ka hi. Haksa sa mahmah. Tua ka tapa thongkiat laitaka a huhte pen ka lawm hoih penpente. Amah khualzin in ah Tonsim pan Aizawl pan hong ciah leh lawm hau lengna hau mahmah ka hi. Kawl pan hong ciah to leh lengna hau mahmah. Aya, thong hong kiat ciang lengna hau lo mahmah ka hi. Tua pen lawm ahi mana it huai mah it pak ahi ve. Kuaman haksatna thong hong thuakpih nawn lo. Thong ah kuaman vehpih nawn lo. Kei bek paipai. Na niangtui hawm na ci zong kuaman hong pe lo. Aw, itna tel i ngei cih ka lungsim ah om. Itna taktak pen na haksat laitak a hong thuakpihna tawh kite hi. Topa in thanem ta hen. Tua le Pasian in a koi tawh kilak hiam cih leh mawh nei lamet bei laitakin ah Pasian mai misiam mi pawh i uh laitakin Pasian mai-ah kilawm lo ah i um laitakin mawh nei a thungetna thuak laitakin Jesu in ah singlamteh tawh hong siah thuakna le hoihtak na i uh Isaiah 35:5na sungah eite khempna hangin amah kiliamsak a eite mawhna amah kisatlim hi. Tua Jesu kisatlimna liamna pen Pasian itna hong lakkhiatna hi zen ahi ve. Aw, Jesu minthanna ngah ta hen. Jesu tung minthanna hong tawntung ta hen. Hih zah dong Topa na it maw ci ka ngaihsut tak ciang Isaiah 54:14na sungah mi tampi takte amah lamdang sa uh hi. Mi ngah ang nawn lo dan a melsia. Mite et ngam nawn lo a maisia hi. Mel hoih mahmah kum 33 phak laitakin ei ci le sa mi hi le a hoih san laitak le. Te khawng hoih san laitak ahi maw? Jesu a melsiat mana nong mel hoih na hi maw? Kisakpih kha kei maw? Kisak theihpih kha kei maw? Jesu mi mel a sut loh manin mel hoih a nei ta hi. Halleluiah. Kuamah en ngam nawn lo. Bang hang hiam cih leh na mawhna Jesu in pua. Pasian a Tapa tung na mawhna khempeuh suanin, na mawhna pai-in, na thawh ding dan khempeuh kisatin kifuahin, a pumpi khempeuh liamin ah mi sun nawn lo. Tua pen Pasian itna i theihna hi. Halleluiah. Tua hi itna. Tua hi Pasian itna pen bang hang ahi a nong it hiam cih leh eite pen i kilawm mun hong it hi loin i it ding itna hang hong it ahi ve leh. Halleluiah. Hoih maw hoih lo Pasian a tua lam hi lo. Sia maw sia lo tua lam hi lo in ah Pasian in ama piansak le ama hun hong piakte le ama hun suakte ahih manin ah hoih tak kei le hoih tak kei le bangmah sia pen phial lo. Pasian itna i tungah bei tuan lo hi. Tua pen it ding a hang hong itna hi. Topa in thanem a tawntung ta hen. Tua ahih man hih zah dong thuak in ah hih itna Pasian theisak nuam mahmah ahih manin ah Hosea 2:2na sungah no mihingte nong itnate uh pen zingsang lum meilum banga khitel pak hi. Mihingte nong itna uh pen zingsang a meilum bangin a thel pak le hi. Inn tungtung in ah inn aw lo tungtung pahpah hi ven. Tua na hih itna na tel zahzah na Pasian na it, itna na neih theihna dingin Pasian itna na tel masak kul hi. Amah na it theihna dingin ama itna na tel masak kul hi. Pasian in a na tel tak ciangin ah ama itte in na it thei ta ding hi. Halleluiah. Tua itna in ah na hong sem in ah, itna mawhna khempeuh hong maisak in ah, tua itna in ah mawhna khempeuh hong siangsak hi. Halleluiah. Tua in ah na khempeuh leitung van tungah thu khempeuh lakah Pasian itna sang pen hi. Pasian na itna sang pen hi. Pasian ka itna lian pen hi. Mana sa teng khut beng a Topa. Halleluiah. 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 Hih itna ka pianthakna pen, hih itna ka theih ni hi le lai. Ka pianthak ni, ka khel ni pen hih Pasian itna ka tel ni ahi ve leh. Topa ni tha na ngah ta hen. Hih itna tuni dong Topan thang pia hi. Ka mangthang khawng maw, ei mawkmawk tawh kei thei lo. Ka mangthang khawng maw, ei vei mawkmawk pen maw, mi vei khawng antangin kikhel kei leh, nu suak uh kici nuam ahi ve. Hih Pasian itna ngaih tak ciang, Pasian kuate it siam ci kitheisak a. Pasian mi nang it zaw lo, Pasian na it zaw lote it hi. Tua i mah hih bang ci Pasian itna mit tawh mite i muh tak ciangin thei lo kha maw. Tuni a kei hong mawk vei ka hi a, hong veisak khat om ahi ve. Hih itna in ah amah i mawhna maisak pen lo hi. Hih itna in ah midangte itsak hi. Hih Pasian itna in ah kha mangthang itsak in, kha mangthang veisak in. Hih itna in ah hong thumansak hi. Halleluiah. Ka lawm ngaih lai in ah, ka lawm nu om lian nu thei kei la. Ka lawm ngaih lai in ka lawmnute it a ui na maw, it zen kai. Ka ciamnuih nai lo. Ka lawmnu ka it man a ui tal na maw, it kai. Tuni piangthaksate le piangthak nate zong, piangthaksate na Topa suah itna zong ka nei, Topa thupha pia ta hen. Tua itna in hong thumansak hi. Tua itna in hong thumansak hi. Tua itna in hong citaksak hi. Tua itna in ah ama itna i theih tak ciang ama nasep nuam hi. Hong itpa nasep nuam hi. Halleluiah. Itte nasep nuam hi. Ken nuamsa mahmah ka hi, lungdam a thu ve. Bang hang hiam cih leh hong itpa thu hi ve. Hih lungdamna thungetna tawh meikuang sung tung ding khat, vangam tung ding cih mawk pen hih kana a thupi om sa lo ka hi. Halleluiah. Thong kia khat om ciang kibuaipih mahmah. Neih le lam hian suk in ah, suk le zan in tin. Tua pen thong ia hong pusuak siam. Hih itna in ah meikuang sung tun nading panin tawlbu va cian tung ning cih pen hih khawng ka ngaihsut tak ciangin gengen nuam ka hi ve. Sutsun nuam ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih leh Topa in ah Pasian itna i telna taktak tampi lakah khatna na mawhna maisakna pen Pasian itna na theihna hi. Nihna na ci na dam, na ci a damna pen Pasian it mahmahna na theihna hi. Zing an nitak na leh pen na zon zawh, na thalawh zawh hi kei, Pasian hehpihna hi. Hong it man hong vangna hi. Halleluiah. Phunphun ciakciak lo in ah na an ne ciang Topa'n it cih tel lecin maw, na an kam lim ding hi. Nguai Pasian ngel lo, ei khat le khat ki-it le zong nuam ahi ve mate. Khat le khat i ki-it theihna ding Pasian itna tel masa kul hi. An pia na ngawn maw? Fiang kha tu ciah siamahte ahi zong na, nulunte khong na hong puak to zel ahi ve. Paden pa kha khak phei mawk le nuam khol lo dei ve. Kan pai na maitai sa, nui kawm sang pek pen nuam pha deuh ahi ve. A lim dang kipat hang maw, a ne ta ki nuam zaw. Mi pawlkhatte kinuhsat ta na. Kinuhsat si, hong en ne lo maw. Tua nuam nuam lo pi. Siapa lo ci hong pai ci maw, hong en ne. ciang nuam se. An na wan maw. Maitai sa nong piak uh ciang ka lil vak deuh vai ve. Lawmte an kisawl, an ne ve lo. On ne dah bang e, na mit he hoih kei ci. Ina pa lo ci nai ve. Kitawng kawm a sa meh lim pen nek sangin. Kitian ni lo an te meh nek hoih zaw hi ci mate. Kin a leng ve. Kikawm in sa meh nek di ci a di lai. Tua ka tuni i tangsak tampi lakah Pasian in ni. In ni. Tuni kei tak ci keng, tua na itna pen a kidim hi nai lo. Pasian itte thuman ahi maw? Pasian itte thuman ahi maw? Thuman ahi maw? Halleluiah. Itte sawl kimang ahi. Hong itte sawl pen kimang nuam ahi. Kei bang khat vei ngak kha lo in ah lupna tawh ka lup leh, bangkung ah nupi papa khat om, na pa ngak om lo maw? Om mah. Ka lawm nun ngak pha kei e ci. Ka sung nu nai. Bangci nuam na nu ci. Singphuk ni 10 khawng cial ven hong makaih lo sing ci. Ngap lo pa pen ka sungnu kampau ka zak ciang tho lian. Ko a sem ngap lo pa maw, lawmnu an thu lo kuan ding hi zen. Singphuk kina ka ciah tak ciang sing tawn khat pua hi zen ai hi pa. Inn tun tak ciang ka sungte in ah inn tual ah paidam ka sungnu, aw a gang ka sum thupha dah na sem a, no tawl lo maw, sim pua lai lai. Tawl sa lai ci kia lai maw. Ko a sem ngap lo pa maw, sim tawn pua zo lai. Mi bang tum baih sa sa se. Tua khial te lo pua lai maw. Tung sun ni khau khi bang ai ve. I nai na a sep dan lai nom kai ve. I nan na tak i sep ai ve. I nan zawh lah nei lo ai ve. Tang pasalte maw hi bang i kha hi ngam ngam ang. Ngam ngam lo ai ha. Zani maw thong puan nuai a kam nih khawng tawh hi ziam thei ka bang. Zuahak lo mate. Khat vei naupang khat in a ten piu a zan le kitang sa. Nu, a nu ta. Na pa nong thei lang hing khoi kei mah. Hing khoi lo ding. Dah lo. Ai a, ngen nai lo. An ne ngen nai lo. Lum man ngen nai lo. Lum na maw. Tho pua na ngen pan hi se. Maw, tu ka lungkham lo pa hi a. Tu sun i tapa maw na tenpi tan sa. Se kik thei ye. Sun in ngen la maw, vai tun khawng ngen la maw. Hak ya. Numei te hai lo ta. Numei te mai ci ning yang maw, kam ni khawng dong zo si au le. Ka ngen a bang hiam cih leh itna in thu nei pen leh thupi hi. Tua ni tuni nute pate lo mual puma cia a tu hawmte na zongin Jesu hi cin. Jesu hi cin. A si khempeuh bua a pumpi khempeuh kipan kisan liam a. Mizawng daipam bangin ah vanglian kumpipa hi napi, mizawngpa daipam bang singlamteh in hong si mawk hi. Mel hoihna tawh kidim hi napi, melsia, melsia penpen pa singlamteh tawh melsia pen hong si mawk hi. Hauhna tawh kidim Jesu. Vantung leitung na khempeuh khamna ngah khempeuh Jesu a hi. Ahi lo midawng, midawng penpen bangin singlamteh tawh hong si ta cin. Tua pen Pasian itna hong lahkhiatna hi. Pasian hong itna hong lahkhiatna hi. Kong itna hi hah ciang hi. Mihingte aw, note kong itna hih a dan, hih ciang, hih ciang, singlamteh tawh a tapa tawh laksia hi. I Pasian tawh minthanna om tawntung ta hen. Tua thupi na sa hiam tuni-in ah? Tua lian na sa hiam? Na dot loh tua na ziang a na an, na ziang a na tak a na Topa hong piak hi. Na sin na teitei na Topa hong piak hi. Ama hauhna tawh zepna hi. Mangngilh ken. Nang zonsa peuhsa kha ken. Na sum na paite zong Topa in pia kei leh a kimawk ngei thei ken. Na khempeuh mizawng daipam bangah, mizawng penpen bangmah, penpen bangmah Jesu sih tak ciangin tuni-in duhduh in i thei pan hi. Tua i tuizatte, nguahtuite, tuipite, ciktuite le Jesu bawl hi. A yang singlamteh tungah Jesu tui bawlpa tui kipia lo hi. Singlamteh tungah Jesu tui ka lo hi ci. Bang hang hiam cih leh, hehpihna dangtak, Jesu dangtak na thuaksak ahi. A gual lo mana si lo ahi. A kipiak loh mana na lo mawk hi lo ahi. Nang dangtak ding, hehpihna dangtak sakna hi. Jesu tung ka nam tawh ta. Ua hih zah dong it ding hoih na kisa hiam? Hih zah dong it ding hoih na kisa. David in a Khangtang thu masa le 16na sungah kumpi tokhom tung tut tak ciangin, hih ciang dong ka tut theih nadingin kumpi tokhom tung pan kong tuakkhia in, Topa Pasian aw, hih ciang ka tun theih nadingin kei in bang hiam, ka innkuanpihte in bang hi mawk hiam ci zen a, kumpi tokhom tung tuak, ei kumpi tokhom hi lo, na tupna hihte hi lo maw, kumpi tokhom hi lo pite. David in a kumpi tokhom tung nangawn ah Pasian itna tel ahih manin a vanglian a tel tak ciang, hih ciang ka tun theih nading kei in bang hiam, ka innkuanpihte in bang hi mawk hiam ci zo lai hi. Ei, cycle second hand khat tawh au chih lo zen. Piangthak lote cycle ha bang ken a mi ka thei hun mai. Second hand khat tawh pai. A hon pian bang lo. Ti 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 la. Piangthakte maw, a hon pia leh ti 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 ti, na awt thei dia a ci dan. Sak kei huai lo a, lo ta huai hi. Halleluiah. Tua sisan khempeuh pua a, singlamteh gual le bel a si pa pen Pasian en vo, note kong itna hih zah ciang hi, kei nong it hiam Topa in ci hi. Topa minthanna ngah tawntung ta hen. Aw Jesu tung minthanna ngah ta hen. I Pasian tung minthanna ngah tawntung ta hen. Tapa khat bek ka nong it pen dang lilian lai ve leh. Hau nu, bang vok na khawh hia? Bang zah khawh hia? Nong pia ngam dia? Nong pia ngam dia? Nang na khawh hia? Bang zah? Khat le su nong pia ngam dia? Pia ngam lo di. Hong it lo maw? It na. Tua hi ve, it huai man a it ci le la maw? Pia ngam lo it na. Ai dia. I ma ai ve, pia ngam lo it na. Pasian a pen bang ai ta, Pasian in a tapa khat bek a piak dongin kua it? Nang bang it. Halleluiah. Tua pia ci tak ciang san ding hong pia kai ve leh. Hong pia hi ci la sang lo. Kipia pen san ding a, san dan tuamtuam om ahi. Ua mi khat in bawng khat hong pia leh bang tawh sang ding? Tua bawng kipia pen bang tawh, bang ci san ding? Bawng pua leh a kilawm dia. Letsuai khat tawh bawng kipia, pala ding ding e ci letsuai khat tawh. Tua na san nading maw, khau na keng thu lai hi. Sathau hong kipia ei ci lo na lei ci ciang khat a pai le. Lem lo. Pasian in na nuntak tawntung theih nadingin a tapa khat peuh pia loin nang hong it hi. Pasian nang hong it hi. Pasian nang hong it hi. Pasian nang hong it hi. Oi, lamgolte, Pasian khat peuhpeuh neihsun na nuntak tawntung nadingin na kisiat loh ding simlamte tawh nang hong pia hi. Nang hong pia hi. Tua kua tengin sang ding? San ding ahi, san a kipiak ahi mena. Bangci san ding? Upna tawh san ding. Halleluiah. Kei a kipia hi. Tua mah hih itna mangngilh mahmah ken. Itna mangngilh mahmah ken. A tawpna lamah hong pai hi na. Tua hi sa dong Topa ding ta. I thei ta hia? Ei, a ka ve biakinn sung khempeuh Pasian khat bek a neihsun a tapa hong khen hong it hi ci kong tangko hi. Isaiah za maw za lo? Na thei tak hi na tu. Kitheih mawhmawh nawn ken. Hih itna na nusia le maw, a mangthang ding hi. Hih inn kiu, biakinn lamah inn kiu khuam kiput hi. Hih inn kiu khuam tungah na khempeuh kizong mang hi. Hih khua na nek nangawn innkuan, hih inn kiu suang panah kizong hi. Ahi zong hih innkuan, inn kiu suang pen Satan le na khempeuh kicim mang ding hi. Na khempeuh lakah itna bulpi pen hi. Pasian itna tawh kilam pawlpite khang ding a cidam ding hi. Halleluiah. Pasian itna pawlpi, Pasian itna pawlpi. Hih lai le thupi ka sak. Sia Pasian it, Pasian a nei hampha sa hi. Pawlkhat a pawlpi taisan san a ki-ap in ah ka sih dong ka sem ding hi ci napi in a pawlpi taisan mi tampi tak mai hi. Tu na na gel dan khawng uh, na ngimna tupna khawng uh thupi sa mahmah. Topa itna hang na khempeuh hong sempih ding hi. Tua ahih manin tuni-in Pasian in a tapa khat bek pia in leitung mi nong it ahih manin tun Topa in ah Johan ci bo le. Na pipi Johan a lian 21, a lian 15, 16. Johan tapa Simon aw, hih mite in kei sangin nang nong nak it zaw hiam? Tuni-in pawlpite Topa hong hopih hi. Mimal tungah Topa hong paukhia hi. Hosea le Moses hong pukna sungah kei deih bulpi in nong it tawntung ding uh ahi hi. Kei deihna bulpi in nong it tawntung ding uh hi ci. Jesu it tawntungte in sia ngei lo ding. Guk nga tang nga tang lote buai kul lo. Patauh kul lo. Jesu itte sia ngei lo ding hi. Halleluiah. A kisia thei lo, Pasian itna sung omte kisia ngei lo ding hi. Ta ding ta lo ding pa ngei lo kul nawn lo. Ngupna ta maw ta lo khawng ka kibuai mahmah. Ko ka lawmnu tawh kikhen tu lo buai nai lo. 58 kum a a kiteng tu dong i kikhen kha tam maw ci ko kang kha pia kikum ngei lo. Bang hang hiam cih leh ka zi itna kei kipsak a, kei itna ka zi kipsak hi. Ka zi ka it manin zi dang peuh neih sawm ngei lo ka hi. Tuni-in Pasian itna na tel taktak leh na kisia ngei kei ding hi. Halleluiah. Tua manin a tawpna ah Johan tapa Simon aw, hih mite nin sangin nang nong nak it zaw na ci tak ciang. Agape pawlpite aw, pawlpi dangte, mi dangte nin sangin no pawlpi nong nak it zaw hi a ci nuam ahi ve. Siate aw, ka nasemte aw, midangte nin sangin, ahih kei leh leitung nate sangin, kham le ngunte sangin kei nong nak it zaw hiam ci Topa nong dong hi. Tu zingsang dawng diang. I dong ngam na ngam lungtang gual pawl. Nungakte sang nong it zaw hi a ciang ve. Ka tapa aw, zia na nungak mel sang nong it zaw hi a, a ci dan. Koi ci dan ding. A nih nih zaw ci bang thei lo. Daw ni tu kita tu si tu sun daw niang den cian a. Lakhoihte lamsa dinga tua laitak, dak laitakin ah Topa nong it taktak ciang dong ahih man hong it ciang a ci ding hi ta. Topa nei hi. Peter in thunget lo tak ciangin Topa nong kong itna thei hi ci ngam hi. Kong itna na thei hi ci ngam hi. I ci ngam diam? I ci ngam diam hi paw? Kong it thei te Topa na cih ni Topa lungsim, to lungsim lungkim na pen hi. Pasian lungsim pen i itna lungkimsak pen hi. Pasian i it thuk pen Topa lungkimna pen hi. Nang sumpi piak zong hoih mah itna tawh hi. Topa pen sum kisam hi masa lo in ah, na itna Topa in teh nuam hi. A kha bek pawlpite aw, midangte i sangin nong it zaw hi a ci Topa nong dawh hi. Dam ciat hi a, halleluiah. Hong it ding na cih tak ciang Topa lungdam ding a. Paunak lian 7, Paunak lian 17na sungah, kei itte ka it ding a, kei hong zongte khat peuh mu hi. Kei man piakkhiat ding minphatna, daupaina ka pia ding Topa ci hi. Mi khempeuh it napi in Topa dong kik a, amah it thukte pen Topa daupaina mantuna pia ding hi. A lian 21na sungah, kei man thuman lampi ka tawn hi. Kei itte ka it a, a inn nimin neih le lam ka pia Topa ci hi. Halleluiah. Hih lai-ah na fante khawng uh kei ka ngalzak in ah, siapipate khawng le citak ciangin na hoih nono a puak hi ci. Na hoih nono, van hoih nono puak hi ci. Ci khawng na zaza khai hi. Zong man panin um in. Tua pen khatna Pasian a itna, nihna pawlpite a itna. Tu sun ah Topa kiang, Topa dawng dia, Topa dawng hi. Tina, hau nong nong i cia ci khong dot dan ai ve mate. Hau nong nong i taktak hia. Tua dan a dawng hi ve mate. It ma nong ci kei, hong mai tai sak pai ve mate. I lo hong ci mawk le du zong lo di kai ve. Tua kei itte ka hausak a, ai ni ve le ka ni na lak ka pia ce na. I kisapna tam mahmah na vai uh. Na mawhna na vai uh lian sa mahmah uh a, khuam kei kai khawng muh tak ciang a bat zom peuh. A 10,000 lo vai thei lo. Ten 10,000 lo vai thei lo ne ma zina. Na mama nu sa phamawh kei. Topa itte ci ai na. Kei itte a ci bele. Kei itte i ni mi ne la ka pe ding Topa ci hi. Halleluiah. Midangte sang na i zo na, midangte sang hong pe zo lai ding ci na hi. Halleluiah. Tua na thu dang tampi ngei nawn kei. Tuni a ka pe pawlpite aw, midangte nong it sang ai kei leh na dang khempeuh sang nong it zaw hiam Topa nong dong hi. Kuate dawng ngam ding hiam? Hong it Topa, hong it Topa i cih tak ciang tua itna Topa lungkimsak in. Na khempeuh Topa lungkim pia le sem pia hi. Pasian hong lungkim photphot hen. Hih pawlpi tungah Topa lungkim photphot hen. Tua in a Topa kiangah a beisa i zong kisak kei le kihuan kha mai mate. Topa na damsak, Topa kham le gun i kham le pak pai. Leitung nate i zong kha pak pai, Topa hong i khan khial kha pak pai. Zong ci mai ding mate. Hong i Topa. Tua mana leitungah note tawh kong deih ka deih penpen nong it tawntung ning cih manin ah Topa a it pawlpite hong khang ding a, Topa a it mite pawlpi midangte sang mimal kizopna hong khang ding a, nupa kizopna nangawn ah hong nuam ding hi. Teek le mo kizopna nangawn ah hih itna tawh kinungta ding a, veng le paam tawh i hawhna i ciahna nangawn ah maw, Pasian itte min mudah lo ahi. Jesu te min mawk ho huat lo ahi. Tua leh hih itna, mi khempeuhte kisapna, Pasian itna hi man. I kia ci tek ci keng. Topa kiangah khat vei, den ciang a Topa kiangah thu ngen nuam, dawng nuam hi a. Den ciang le poi tena. Topa itna na lian na lawm lawm. Ai kei le na, tua sisan kei hong thoih cih pen. Tua khawng ka lungsim hong vut mahmah hi na. Topa phatna laisa, Pasian itna phatna laisa ding a, tua sak kitak ciangin Topa hopihna dawng ding a. Hih lam mual pawl Topa, midangte i sangin hih lam mual pawl nong it zaw hiam Topa ci hi. Koi ci dawn ding? I bek i na mah ban ding ci ning nung te lo. Koi ci dawn ding lam pawl? Tangvalte sa nong i sa hia, i pak ma ma. Tangvalte i lute mate. Hih mah i vei tawh pen ngeina hi. Tangvalte sang Jesu i zaw in. Nungakte sang Jesu i zaw lai in. Leitung sung kham le ngunte sangin Jesu i zaw lai in. Halleluiah. Leitung kham le ngun khempeuh ama a hi a. A neipa i pek le ngaw. Aman pia thuah ding ciang manin, Topa tu sangah leitung vantungah na khempeuh lakah amah itna sangah a lian a sang zaw om lo a. Koi lai a lak hiam cih leh singlamteh a pa, a tapa sihna tawh lakah tua hong itna i theihna taktak pen i mawhna hong maisakna hi a, i ciangdamsakna pen hong it taktakna i theihna i man tuni tua sang i zawh ding midang om lo ahih manin ah, tua Jesu i cing Topa kong i zawh lo late Topa hu in. Tua leh tu sungah tua Kha Siangtho in Khazih itna a sungah a sung hi cih min ah tuni belthi bangin ah kituan zel dih ni tu zingsang ah. Belthi zong dawng zel a tuan zel kul hi. Kei zong dawng thei zel ang mate. Dawng zel Topa itna sungin na itte in sak inla. Tua itna na neih nak leh ama thu man lut mahmah a, tua itna om nak leh hong thumansak citaksak in ah ama na hong sem nuam hong sa ahih manin ah, hih itna, it ding kilawm hun ah hong it ci lo in ah, it ding hang ahih manin ah hong it ahih manin ah, ei zong a hang om mah tawh hong it ahih manin ah tu Topa it in, pawlpi bup pen Topa it in, Topa mimal ciat thupha pia tung ciat ta hen. Ei khat nung tak tu kah tung un la. Hih Topa it